January ni kwa sang ni som ni pani pathian ni ani e Myanmar ram chanchin thar kan lu chile do na tin khovel chanchin thar benglu zualte kan thlir ho bok don ani Cambodian Prime Minister Hun Sen achu dodana le soisena tam takara Myanmar ram khopui ber nei pitoa nimin jing January ni sari inri ni khan Military Council ho tu ten special meeting nei turin a thleng Hun Sen hi ni cham tura jin ani airport a chuan foreign minister una maung lin le military council official te chuan red carpet pha mewin an lo muak Cambodian Prime Minister Hun Sen achu anram deputy prime minister le minister dangten an troi oma Cambodian Prime Minister le Myanmar coup leader senior general Min Aung Hlaing te chuan khun khan takin thil an soidun ani Myanmar mi puite chuan an khualian Prime Minister Mr. Hun Sen lo jin chu an du lo jialan tirin a thalak te chu tiriam takin an hal ani Cambodian Prime Minister Hun Sen hi ASEAN ram chairman ni na chelmek ania International Human Rights Group sang le sipai do dal tu ten 5-point ASEAN Common Agreement phalak na zom lo tu le khovel sarkar ten an pompui lo Military Council sarkar nena inbetura ajin chu andem hle ani Committee on Representative pidong su hluto CRPH chuan Prime Minister Hun Sen chu Burma mi puite democracy lampluang an zona an du dan ngai puimwa za sak turin an ngen ani Myanmar ram chimtop tanin thari region hi Andaman Sea kaltanga sumdona mun poimo ani wange tunma atang to rengit Indona mei kuin abwa thunei tu ni na chelpo anoin thlak zak to thin tun din muna Myanmar ram sipai thunei na hnuaya omin sangni somni pakhat December kar to bera po khan tanin thari region khopui ber dawei kha sipai ten mi somthum pakhat zet thiamlo an chantir leta Dawei prison chunga special court chuan thlakalta December ni somni pariat le ni somthum in kar khan mi somthum pakhat zet thiamlo chantirin kum ni tanga kum som pokwa in kar tang turin an hrem ani thudona in atalan alisa mi som pali te hi zirlai sipai sarkar thil ti dan dulowa lung oilo na lan ti tu zingami penal code section 505 clause a manga thu boi siam sakte an nia anjinga hian so paiong kumsom ni pani mi Dawei University Student Union thu puang tu te zirlai meiche pani so mi kyo kumsom ni pani mi le sar peikin kumsom ni palimi te an tel anni pathumi September thla chonulama man kha anni zirlai som pali jinga hian meiche pali an tela anni pali hi kumni thau tang tura an chung thu rel sakani midang zong chu kum sari emaw tang tura ti vek an nia Myanmar sipai sarkar ro ren la puwa chok hian a thei dan danin thiamlo a chantir hlom ani Weapon and Explosive Law Section 19F te Anti-Terrorism Law Section 51 te Logistic Law Section 52 te hi chanchana mangin sipai te na an dan man rim ber chu an ni hlom mi somthum pakhat te jinga tang rei ber tu chu tun u kum somthum poriat mi ni in sipai court hian thu boi phua chop zet palia thiamlo a chantira kum som poriat zet tang tura rel sakani nian win kum som ni palimi po fia ka chia an pu na zonga thiamlo chantirin kum som pakhat tang turin an ti bok midang tero kum sari le kum riat tang tura ti te an ni hlom anjinga mi som pasari te hi penal code section 307 nuaya tual tha thu boi siam sakania he thu boi hi Myanmar sipai te hian an mang war hle ni turani Dawei prison atang mek jinga mi som sari pasari zet the ti boi mang hian thiamlo chantir an lo ni to ani kan thu donna in atalan dan chuan tuntruma mi somthum pakhat sipai sarkar court phua chapin thiamlo a chantir tak te hian an aya ding turin ukil tuma an nei lova Dawei ya ukil pakhat le tual chung mi panin sipain an man tan ina khung an du te tan ayo tu dan semi nei chu tun din mun le boru ka chuan pial tepa lilu tum ang hlo ani thuan soi
dawe ya dan shemi ukil tu ma an pen chuak ngam to lo tun ma deuh khan ukil then kha chuan a thlonin an han din sak don thina ma se an ma ni man phana le kha thlengin a chuak ngal rup mai zel ani ti in Myanmar sipai ten diklo taka dan an pong sual mek thu a soi chanchin thar dang bengver le ngainom tak ngai thlak chhun zom tiang Election Commission of India chuan inrini khan state panga Goa Uttarakhand Uttar Pradesh Manipur le Punjab University in thlan hun puangin February ni soma tang hian thosari in thlana nei ani dona March ni soma vote la chhir aniang Chief Election Commissioner Sushil Chandra chuan bial zaruk som pokwa in thlan ani ang ti in Thuthar lakom tu te akom na soi in thlan hun hi ngun taka in ron nuwa ruang man ani ti Uttar Pradesh chu February ni som le March ni sari in kara tho sarin anin thanga Goa Uttarakhand le Punjab te chu February ni som pali a vote an thlakanga Manipur chu thon in February ni som ni pasari le March ni thuma anin thangang Commission chuan political party te chu van tlang in khom te chu ral atang virtual anei turin atia road show le ataka in khom chu COVID-19 awangin January ni som panga thleng khapani in thlan thu nei tu ten hei hi khau takin an velang ti in Chandra chuan a soi GI hun ani lova uluk taka in ngai tu hun ero ani to thu le voter te himna ngai poimo ani thu a soi Perua Health Ministry chuan ningani khan anrama tlang hrileng chi sang le COVID-19 in chopol flurona wangin kumsom riat pasari au pa natna dang nei sa le coronavirus vaccine lalalo chu athi tian puang flurona awanga thi hi Perua Amazonas region ma chaklammi ani thu National Center for Epidemiology Prevention and Control of Disease lama an researcher Caesar Munai ko chuan a soi rikai dangte hi no pang pakhat le kumsom li a upa COVID-19 vaccine dose kima lato ani thu Munai ko chuan a soi rikai te hian khu shok thib le ko sik angin taksa a aron lang chuka hri wanga thina an pumpel thinan COVID-19 le influenza vaccine lavek turin Munai ko chuan mi puite angen ani Shileng hi kan ngai ven angai hle ani achan chu kanram chunga Lorito San Martin Amazonas le Ucayali ram hoyate H3N2 influenza chu nasa takin adar mekani tin Munai ko chuan a soi Peru hian anrama nikum December thla khan Omicron variant darwangin thole ni khan COVID-19 Shileng tho thumna atheng chomek tin puanga South America rama hian Omicron kaimi sangthum chuang an omto ani COVID-19 free chithar Omicron vei Mizoram mu alani lawa Mizoram COVID-19 rikai anji omdeu dona alan nuwa tu hnai atangin rikai an pungthar le State Nodal Officer Dr. Pachulal mal somane na tanga thudon danin tun thlangin Mizoram COVID-19 free chuak thar Omicron vei an lamulawa he hri vei niarin lel sampul te chu tun kar chho hian enfia turin Kolkata lama thon an tum ti soi COVID-19 hi ni kum to blama tangin mu chua ani a mu chua hi atla hiam dewa ma se kumina hrikai mu chua hi asang chakle a niriat January ni khata tanga niriat sang ni somni pani chungin Mizoram hrikai mu chua to sang thum jani somni pali athling chho manani kumin bi ka hian Shri awang hian ni tin thi an omzia boka mi som panga thi anom towa he chanchin bua sai lai thleng hian Mizoram COVID Shri awanga thi hi mi zanga somnga pariat zet anom to ani India ram state lar tak Rajasthana putar kumsom sari palimi chu India Omicron variant wanga thi masaberani thu Union Health Ministry chuan apuang thu nei tu ta chuan zoom thlum le nana ben von dang nei ni in an soi India hian Omicron kaimi sang ni zaruk somthum chuang anom towa darka somni pali diam ta chung khan mi sing kwa chuang zet COVID-19 kai mu chua tharania cholkar khat diam ta a ni khata mu aina le ruk don in atam zoka mi thiam ta chuan Omicron variant in kaida ninge in an ngai ani
India hian darkar somni pali liam ta chungin mi zathum somni panga in ripui hi an thi pui le mana ma se virus thar Omicron wanga thibik chu mi pakhat chau alani thu nei tu te chuan an soi Omicron kai hnoya thina chu ani ngeya kum opato zun thlum le danna ben van dang nei sa ani tin Health Ministry Joint Secretary Love Agarwal chuan Thuthar lakhom tu te akomna asoi Indian Express chanchinbu chuan Udaipura damdoina December ni sompanga khan da lu ania ni sompanga hnuwa thita ni an ta langa doctor te chuan invenna abikima lato ni an soi Thuthar lakhom tu te komna hian Indian Council of Medical Research ICMR chief Balram Bhargava chuan Omicron variant hian khopui lian te chu achim na satan mek ni na soya punkhom na angchi reng pumpel athat athu asoi Agarwal chuan Maharashtra West Bengal Delhi Kerala Tamil Nadu Karnataka le Jharkhand te chu cholkar khat bi zela sikai tamna le endik na zinga akai mu tamna ani hloma wangin ngai ven ngai zo state ani thu soya India hian mi maktadoi somthum panga chuangin COVID-19 kai to in mi nuai li singria sang hi velin an thi pui tua nikum April le May vel khan Srileng thon hi nei nat taka nuain damdo ina khum oxygen le damdo in dailo wangin mitam tak an lo thi to ani tuna Thuthar Omicron hi zir chian to na china chuan ama a leng ti a in na a thlen na lo zoka damdo in lu po ngai vak lo ania alu te po omrei angai lo zok nia hriat ani heti hi nima se mi thiam le doctor te chuan akai an tam meu chuan damdo in dailo na a thleng le tho don ni in an ngaya India phei chuan state lian tak taka in thlan awm dona wangin van tlang in khom huai hotani dona hengha hian adar ol sam le zual don ni in an soi state engemaw zatin in khuak khirna an kalpui le to heng zinga hian Delhi le Maharashtra pon tela punkhomna a tel thei zat bitukte zan lampon chuak khap le in khuak khirna dang tam tak an zam ani India ram khopui bel Delhi chu Srileng in alu chil thar le meka doctor le damdo ina thok tam takin an kaya All India Institute of Medical Science AIMS a doctor pakhat chuan hetiang zela thok tu ten si an kai chuan sipui leng hi an dol zo don lo ti soi Delhi hian mi maktadoi somni panga vel cheng le in anin soi thina kanjinga za a pakhat po damdo ina hian omngai ta se Delhi NCR hian adol zo don lo ti in AIMS neurology professor Dr. P Sarat Chandra chuan a soi ti ANI chuan atalang damdo ina thokte le zel ne na in buipui ngai chu phurit thuani ani dona kan dol zo lovang ati Dr. Chandra chuan thok tu te himna ngai tu atul thu so in a enkol unit a thok zat vevel chu tura hian andam lo meka nanna lang chuak na salem lo ten neya ma se na an thok thei lo ni na soi Dr. kho sik chu ti ngai na om lawa ral matong ani wangin thok tu te hi thei top chuan anin bo sai ani ti Professor hian mi puite chu hri a dar lo na tura dan zam te zom turin nge na khopuya cheng uat par sen lek po in dam do in mamota se kan dol zo don lo kan mo phurna theu chu kan in ven na da lo hi ani ati COVID-19 kai an pun mek la hian Delhi sarkar chuan dam do in pakwa khum ada bela heng te nen hian COVID-19 kai en kol na bi khum sangli zathum somnga aum towa ama sangthum zathum sompuruk omatangin khum sang khat chuang da bel ani ti Delhi Health and Family Welfare Department chuan soi khum da bel na te hi Indira Gandhi Hospital Loknayak Hospital Guru Tegh Bahadur Hospital Burari Hospital Gandhi Super Specialty Hospital Ambedkar Nagar Hospital Din Dayal Udaipur Hospital Diwchan Bandhu Hospital le Dr. Baba Saheb Ambedkar Hospital te ani Delhi khopui bi ka hian sarkar liam ta chu khan damdo ina thok zinga sipui kai an tam hle ti ANI hian alo ta lang towa AIMS a ringot po Dr. Somnga velin kain Safdarjung Hospital somni poruk velin an kai bok Ram Manohar Lohia damdo ina thok tu mi somli panga chuan kain an zinga somthum pari ti doctor an ni ti ANI hian thu nei tu te ne na thagin adong North Delhi Municipal Corporation in an enkol
Hindurao hospital doctor somni in COVID-19 si an kai to in Delhi sarkar en kol lok na yak hospital pasari in an kai bok Mizoram sarkara COVID-19 thupuang tu doctor pachu lalmal soma chuan Mizorama Omicron kai anla mulawa ma se nimin vela tangkhan a om to hi langem o ti chu kandel ruwa alian deuh ti in chanchin bumi ten an zona a chang rampo na tanga Mizorama khwal jin mi lu telaka sarkar chuan film khur thei to pa ma an lak thu so in tun ang bak he chuan angaina a om ri chuang lo RT-PCR test mangin foreigner ta chu kan up maka an positive chuan genome sequencing turin kan thon chu baka a positive lo te po an hnu ni riata RT-PCR in test le tura ti ani ti in tuna an kalpui mek dana soi foreign atanga Mizoram a khwajin lu te ti lo chu a san pa bo chu ngai ri li tuk lowa an ngai thule atam jok chu mani ina in khung sang tura ti ani thu asoya Dun haya rampo na tanga lut sikai mu suata chu an sample la ka genome sequencing tura thon an tum ti so in phaya tanga ron ho positive ta chu azawai puin angai khel lowanga representative sample ang deuh tura thon kan tuma chu thukal mek chu ani ati Dr. Pachu lalmal soma chuan sarkar lai pui du danangin tuna hian thlakata voini genome sequencing tura sample an thon thin thole ho dewa case a emo ral tanjinga positive an emo chuan ama thiang bera sample thon ngal tur ani thu soya Omicron apo hian COVID-19 ri danna hian alaji pha ti so in omzian nei lo anga thu thang diklo te po alo theya vaccine chu engchia po athawek vaccine nge ti hi zirchiana tanga an thu pui chu alani de uzel ani ati ole atop nan viewer ta hne nangen na I han zep vele tiang viewer zinga kan channel mina subscribe saklo te khan subscribe ti kha melo me sak ve ngei turin kanan ngen chowa subscribe ti in me zu nu khan notification bell kha in me tanga ola in da don ya kan video upload thar te hi in lo dona in lo mu ngal je kha in tan po samjong na turania chuwang chuan notification bell kha in me tanga ola in da don ya